Malam itu langit seperti luka yang menganga. Kilat menyambar dari balik awan hitam, dan angin menggeram dari utara, seakan ada sesuatu yang sedang bergejolak di perut bumi. Di lereng pegunungan yang kelak disebut Tangkuban Parahu, seorang pemuda berdiri menatap bulan yang separuh tertelan awan. Matanya merah, jantungnya meledak-ledak oleh dendam dan cinta yang telah tercampur menjadi racun. Namanya Sang Kuryang. Darahnya mendidih karena satu hal, ia baru saja ditipu oleh perempuan yang paling ia cintai, Dayang Sumbi. Namun kisah itu tak bermula dari amarah. Ia bermula dari cinta, dari sumpah bodoh yang diucapkan seorang gadis saat benang pintangnya terjatuh dari pangkuan. Siapapun yang mengambilkan torak ini, bila ia laki-laki, akan kujadikan suamiku. Dan saat itu, seekor anjing bernama Tumang melangkah ke depan, membawa torak dengan gigi. Tak ada yang tahu, kecuali langit, bahwa Tumang adalah jelmaan dewa pengawal gunung, dikutuk turun ke bumi. Dayang Sumbi menyesal, tapi sumpah telah terucap. Mereka pun bersatu, diam-diam, dan lahirlah seorang anak, Sang Kuryang, yang diwarisi ketampanan ayahnya dan kebanggaan ibunya. Bertahun-tahun kemudian, bocah itu tumbuh menjadi pemburu tangguh. Namun di balik keberaniannya, tersembunyi kebodohan yang belum mengenal makna dosa. Pada suatu hari, ketika Dayang Sumbi meminta hati kijang untuk santapannya, Sang Kuryang membunuh Tumang ayahnya sendiri karena sang hewan tak mau menuruti perintahnya berburu. Ia membawa pulang hati itu dengan bangga. Ketika Dayang Sumbi mengetahui kebenarannya, wajahnya pucat bagai bulan tersayat awan. Ia memukul kepala Sang Kuryang dengan centong nasi hingga berdarah sambil menjerit, "Kau durhaka pada darahmu sendiri." Sang Kuryang berlari dari rumah, luka di kepalanya menganga, dan malah menelan langkahnya ke rimba yang tak berujung. Waktu berlalu, entah berapa musim telah berganti. Dayang Sumbi, yang separuh dewi, tak menua sedikit pun, sementara Sang Kuryang kembali sebagai pemuda gagah, berwajah tampan dan berjiwa liar seperti sungai setelah badai. Takdir mempertemukan mereka di sebuah lembah berkabut. Ia tak mengenali ibunya, dan Dayang Sumbi tak mengenalinya pula hingga cinta datang begitu saja. Cepat, liar, dan berbahaya. Namun di suatu senja, ketika Dayang Sumbi menyisir rambut Sang Kuryang, ia melihat bekas luka di kepala pemuda itu. Luka yang dulu dibuat tangannya sendiri. Dunia seakan berhenti berputar. Nafasnya tercekat. Darah di tubuhnya terasa membeku. Ia sadar, pemuda yang ia cintai adalah anaknya sendiri. Ketakutan berubah menjadi kepanikan, lalu keputusasaan. Dayang Sumbi berusaha menghentikan niat Sang Kuryang menikahinya. Tapi, sang pemuda keras kepala seperti gunung. Maka, ia membuat tipu daya. Dengan suara gemetar namun mantap, ia berkata, "Baiklah Sang Kuryang, aku akan menjadi istrimu. Jika kau mampu membuat sebuah danau dan perahu raksasa sebelum fajar menyingsing." Sang Kuryang tersenyum. Bukan senyum manusia biasa, tapi senyum seorang yang merasa sedang menantang takdir. "Hanya itu," katanya. "Lihatlah, Ibu Pertiwi pun akan tunduk pada tanganku." Malam itu, bumi bergetar oleh suara makhluk halus yang dipanggil Sang Kuryang. Ia menumbangkan pohon-pohon sebesar istana, menggali lembah dengan tangan telanjang, dan membendung sungai Citarum dengan batu-batu raksasa. Bulan bersembunyi di balik awan, dan para bintang bergidik ketakutan. Air mulai naik, menggenangi lembah. Di tengahnya, perahu besar hampir selesai dibuat. Dayang Sumbi gemetar menyaksikannya dari kejauhan. Ia tahu, bila Sang Kuryang berhasil, maka kutuk dosa itu akan hidup selamanya. Maka, ketika malam masih gelap, ia mengambil kain sutra putih dan mengibaskannya ke langit timur. Cahaya obor dipantulkan kain itu meniru cahaya fajar. Ayam-ayam jantan berkokok. Makhluk halus berhenti bekerja, mengira matahari telah terbit. Sang Kuryang menoleh. Napasnya memburu. Ia melihat langit yang seolah memerah fajar palsu. Segalanya lenyap, makhluk gaib menghilang, bendungan pecah. Air mengamuk. "Dayang Sumbi!" teriaknya. Suara itu menggema seperti petir yang menghantam batu. "Kau menipuku!" Dengan amarah yang membelah langit, ia menendang perahu raksasa itu. Suaranya seperti gunung runtuh. Perahu itu terbalik, menghempas bumi, dan menjadi gunung besar, Gunung Tangkuban Parahu. Air meluap menenggelamkan lembah menjadi danau luas, Danau Bandung Purba. Angin malam meraung, dan di antara gema petir, Dayang Sumbi berlari, menangis, memohon pada langit agar anaknya dilupakan waktu.
Sejak saat itu, tak ada yang tahu kemana sang kuryang pergi. Ada yang berkata, ia menjelma menjadi badai yang menabrak gunung-gunung. Ada pula yang percaya ia hidup selamanya, mengembara, mencari cinta yang telah menipu dan menghukumnya. Dan bila kau berdiri di puncak Tangkuban Parahu pada malam sunyi, ketika kabut turun dari arah utara, konon masih terdengar bisikan lirih dari udara, mengapa fajar datang terlalu cepat?